Topa huhna tawh nungkum lam thu kiza in, khatvei peuhmah hih lai-ah, Des Moines ah hun zat nading, hong pai thei lecin cih, kiholimna khawng, thungetna khawng a kikoih pen Topa'n tangtungsak a, tutung in ah ko innkuan, den ciang kidingsak nungin ko zong, zingciang mang pen tawm, ko le ko hong ki-interview pian nungin, thu hong kidong nungin ah, thusinna maw, in ah ko innkuan, ka cih ciangin ah, mang in hong zui thei a, tua lo, a u pen, Seattle ah, amah zong nasepna khat nei in ah, tua tawh, tuni kikhopna masa pen a pan thei manin Topa tungah, lungdam ko in Pa Pasian in minthanna tang ta hen. Amen. Tua ciangin, pawlpi u le naute na hi thei zahzah in ah, zindona hi zong tutan ah limtakin hong kem in hong limkep mahmah uh cin ah, Topa hehpihna vive hi ci-in ah sangin lungdam ung in ah, hih lai-ah, laibu tutung a, Zomi Exodus a nihna pen nungkum in ah, pawlkhat in a ngah pawlkhat om in, a yang tutung in ah, tam lo mah, hong kipua in ah, tua pen zong, hih lai-ah 20, bu 20 hong khak uh hi in ah, bang ding a hih ki-awlmawh hiam cih leh, ei pen kam tawh a gen mi hi in ah, lai-ah kikhum khol lo hi in ah, Mikangte 1885 a, Khamtung ah hong paito lai khawng uh, amau man tawh, thu tawh koih sitset e. Ei tua lai-ah ei tawh kisai peuhmah kuaman zong kigelh loin, tua banga, lai tawh kikhum lo peuhpeuh pen a beibei hi lel in, gam thum tunna pen, tunin i awlmawh luat loh hangin ah, a diakdiak in ah tua diaspora kici in gamdang tunna pen, PhD khawng a tampi ni gelh ding thu om ahi ve. Ei a pen bangmah kigelh vet lo. Khamkhuk tawh ding a dim phitphet a, a om tawh kibang hi in, pilna lam ah. Tua bang a, mi nau hoih la nangawn a PhD ngah ahi ve uh a. Garote bang amau gelh hi lo in ah, Bengali kicite laisiam tam lo mahmah hi ciang, a Bengali a gelh ding zong tawm ta hi phial tam maw. Bengali te khat in ah, na Garo minamte nau hoih la bebek, tua a nau hoih la uh le a khiatna, a deihna, bang mun a kizang, bangci sak ding ci ahi zong, tua nangawn tawh PhD mi Kalate in ngah e maw. In ah ei a pen, i tangthu zak mawk pipi om in ah, a yang kigelh lo ahih man, tuate hong beibei lel dingin, Mikangte, ka siate khat in bang gen hiam cih leh, hih kam tawh kidawng namte, ei pen kam tawh kidawng nam, oral culture i cih pen, kam tawh a kidawng namte pen, upa khat a sih ciangin, a khangham khat a sih ciangin, laibu sal lianpi khat a bei tawh kibang hi ci ve. A hang bel a thu theite maw, bei ahih mawk ciangin ah, tua bang ahih manin ah, tuni in ah, tuate awlmawhna le a khatna pen ah, Malay tawn a, New Delhi tawn a, Thailand tawn a, Guam tawn a paina tawh kisai a bu khatna a kikoih in ah, hih pen a bu nihna hi in, hih lai-ah, mi khenkhatte tangthu, US khawng mah a tungte tangthu le, tua ciangin ah Kawlgam pan a hong zin, a gentehna in Sia Zok Thawng Note pawl khawngin, Zomite a muhdan nam 10, US a zin sunga a muhdan nam 10 ci ahi zong, tua ci Sianu Zen Dot Mang in ah, US sunga, nu le pate in ah naupang a kepna le Sunday School nipi sang tawh kisai a, a lunghihmawhna khawng. Tua ciangin ah Khai Bawi kici tun, Brisbane a om in ah, Australia. Aman ah, i tuntunna a Zomite kikhenkhen ve hangin bang hang ei tam ci ahi zong, Doctor Hau Za Cin in ama Taiwan a tunna, tua mah bangin ah, Sia Khup Za Go in ah, Ci Biang Buang Leng ci article a gelh khawng le tangthu, mimal tangthu 15 val, tang khawng om in ah. Tua pen, bang hang a hih, ei laka kizuak nuam hiam cih leh khatna, i tangthu i kep ding kisam. En i kep kei le kuaman kem lo ding ahih tak ciang i kep ding kisam. A nihna, khang hong paitote na ei tangthu hong kan nuam ding hi leh, kei 93 kum in ah hih lai-ah, hih lai ka cih ciangin ah, Portland, Oregon ah laisin dinga kong tun tak ciangin, tua lai internet pen library khawngah kizang kiaukiau ta in ah, tua library lian mahmah khat ah Zomi cih zong kei ve, Google dana zonna, Zomi cih a type a, search ka cih leh laibu nih bekbek om. T. Gogin in ah, Zogam tawh kisai aman a gelh khatna, Discovery of Zoland ci aman. A nihna, Sia Nok Suan Lian, hong beisamsa Nok Suan Lian in ah Mangkam Sinna cih a laibu gelh. Tuate nih bekbek hong daw kei ve. Tun tak ciang Zomi ci-in a zongsak le uh cin tampi hong om ding ei ve tun. Bang hang hiam cih leh, thukan pawlkhat ki-omin, a hangin ah, laibu taktak a kep ding tampi ei tawh kisai a gelh tawm mahmah ahih manin ah, tua hangin hih kigelh a, ka gelhna uh le hih nong leisak uh ciangin ah India lamah ko pastor-te Soul Care Retreat ci-in ah, Catholic Center, training lianpipi mun tampi om in ah, tuate ah, siate gim mahmah, Pasian nasemte thusinna pia kei ve uh a, nang le nang bangci kikem ding. Na kha pen sia tampite na amau kizangzangin a kizatzat uh cianga amau, mipi in a ngen, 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 mi in a ei a pen hong nene in, a tawpna i piak ding nei nawn lo, keu cik cih khawng om ei. Tua pen siate kikep huai. Innsung bangci kem ding, pastor le a zi, pastor le ama Pasian tawh kizopna cih khawng, tua bangin ah thusinna pia in ah tuate ah zang kei ve uh a, hih pana a met pen ko sum ding, ko zat ding hi loin tua tawh kisai lunghihmawhna hi in ah nong leisak thei uh leh, India lama pastor-te thusinna ah a kihel na hi uh cih, tua zong kong zaksak nop hi. Ko a tuama, Mikangte kiang khawngah, Mikang pau khawngin kigelh le bel a zuak nuam in ah, ei a pen ei bek mah in sim thei pah sensan in ah, a sim theite in zong sim khol lo lai in, in a man pen bu khat ciangin 20 a kizuak hi in, mun khenkhat bangah amau hong leisak bek hi lo in ah, hong hanciampih mahmah uh ei maw. In ah no zong nong hanciampih theihna bangbang un ah nong hanciampih ding uh, tua lunggulhna a nei hi ung. Tuni takin ah hiah, tu kum sung ka thugen tamzaw, Topa Jesu thugen tehna parable kici in ah maw. Parable cih ciangin ah Mikang pau a telten parallel cih bang tel ding hi leu cin. Parallel cih ciangin thu nih a paikhawm khawm cihna hi maw. Lampi nih bang paikhawm dimdiam pen parallel kici in ah. Topa in ah bang gen nuam hiam cih leh, vantung thu na tel nang un leitung thu hong genteh ning in. Tua vantung thu pen leitung thu tawh hih ci a paikhawm thei hi cih, tua parable i cih nopna hi in ah, Matthew a lian 7na a neu 24 panin ah na na sim ni in ah, kong sim nading, neu 27 tan na na sim ni in, hiah 29 tan ka gelh hangin ah Pasian thu na ngai ni. Ka thuhilh za-in a zui mi khempeuhte pen suang tunga inn a lam mipilpa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nunga, tua inn a nawkgawp uh hangin suang tunga kilam ahih manin kisia zo lo hi. Hih thugente za napi-in a zui nuam lote pen sehnel tunga inn a lam mihaipa tawh kibang ding hi. Guah hong zu-in, tui hong khangin, huihpi hong nunga, tua inn a nawkgawp uh ciangin a kisia hi. Tua inn kinaksiat mahmah hi, ci-in thu a gen hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topa in ah thugentehna tawh thu tampi hilh a, bang hanga tuate zang hiam cih leh, vantung thu pen eima muh theih ding khawngin ah hong hilh tak ciangin kician pah sitset e. Tua hi kei leh kitel lo thei ahih manin ah Topa in ah hih thugentehna na na gen in ah, pawlkhat tuni tak hun ah i et ding, pai zong tam maw. Ok. Tana kha koih phot ni maw. A kibat, hih lai-a a inn lam nihte a kibatna bangzah hiam gen ni. A kibat lohna uh tawm mahmah in, a kibatna tam mahmah hi ve inn lamte nih. A pilpa inn lam, a heipa inn lam tawh kisai in a maw. Amau hamphatna, opportunity cih ciangin ah, lam theih nading hamphatna hun i ci ahi zong, lam theih nading tha le ngal ahi zongin ah, tua pen kibang lianlian hi. A pilpa a hoih zaw deuh in, a heipa a hoih lo zaw deuh cih zong hi tuan lo hi. A nih un ah tua hamphatna, lam theih nading hun ngah hun pen kibang tuak hi. A nihna ah, amau siamna zong kibang hi. Khat a pil zaw in ah, khat in ah MA a zawh manin, hoih lam zaw deuh in ah, khat pen in tan 10 a kiat den manin ah, lam zo lo hi cih zong om lo hi. Topa in ah a khuak pilna uh zong gen vet lo hi. Leitung muhna ah kibang lianlian hi, tua a lam nihte siamna pilna maw. Ability cih ciang hih theihna, sep theihna, bawl theihna, tua pen kibang lianlian hi. Tua bek hi loin a inn mahmah zong, a inn lian en leng, tua inn pen suang tungah kilam inn ahi zong, sehnel tungah kilam tua a inn lian en ding hi leng, na kibang ahi ve. Bangmah a lamdanna om lo hi. A kongvang tawm deuh tam deuh cih thu zong hi lo a, tua ciang a tungkhuh pen hoih zaw deuh, hoih lo zaw deuh cih thu zong hi lo hi. Tua a inn tawh kisai in zong a lamdang khat zong om lo hi. Tua bek hi lo in ah trials, haksatna a tuah, huihpi a tuah, guahpi a tuah, tua bek hi lo in ah tuikhang a tuah, tuate zong a vekin kibang veve. Suang tunga in zong a tuah, ahih kei leh sehnel a pen in zong a tuah, tuate na kibang tuaktuak hi. Ahi hangin ah a kilamdanna pen a foundation ah, a bulpi ah kilamdang hi. I muh loh ahi ve. Inn khawng i et ciang koi maw a kingakna kong vel ding kici ngei khol lo hi. Inn khawng i numeite bang ko inn khawng, inn thak khawng veh thei e. Inn thak khawng ka veh uh ciang pasalte pen a inn sungah kilut in ah, noptuam mah ei maw khawng kicin kidak lel in ah, numeite pen a room teng mah a pai le zong lungdam deuh e maw, zong lungkim deuh e. In ah Dimnu bang inn neite khawng tawh pai thei, a huan khawng va dak e cih bang maw. Ahi hang na inn uh a kingakna a bulpi ah koi maw kong vel kici ngei lo. Hih lai-a inn muh theih teng a kibang hi. A kilamdanna pen a kimu thei lo pen ah kilamdang hi. Tun zong i tutkhop linlian hang, i kilamdanna pen en hi ci-a i et a kimu ngei lo hi. Ahi hang Pasian in hong en leh i kingakna mun tawh kisai mahmah hi. Maw, i kingakna mun tawh kisai. Bang tungah kingakna hiam cih pen thupi mahmah hi. Vanleng khawng a i tuan ciang a vanleng hong kilok pian le maw, peuh a tutphah khawng len nuam pian hi le. A taktak a a tutphah i let man a phatuam ding hi lo. Maw, amah vanleng buppi kilok ahih tak ciang zan zong Denver kong tun ding uh ciang, hih Denver Rocky Mountain pen amah a huih hat gige, Rocky Mountain pan a huih hong pai pen hat gige ahih man Denver tuk ding sim in ah vanleng tua bang a kilok. Sau sim hi ci-a thakhat thu hong kia e. Ka vek uh awng zeizai kei ve uh a. Maw, amah ki-awng zeizai in ah, ahi hang tua i awt zeizai man a a vanleng zong hong lengto ding zong hi tuam lo. Pawlkhat bangin mawtaw sung bang a tuang in, A mawtaw lamto kah pen a sum pan a sawnpih. A hak tuam ding sa e maw. Deih khop bang a sum pan a sawn. A mawtaw pen amah i sawn a phatuam zong hi khol lo ei ve. I kingakna pen kisam mahmah maw. Hih ka gen laitakin thu nih hih lai-ah kihel lo khat hong gen pak leng. I kingakna cih tawh kisai in ah, thugen pawlkhatte in ah, theology i cih ciang Lai Siangtho kan mi pawlkhatte in ah, gupkhiatna pen zawng no in ah, zawng no in ah, a pi ang ah a bawm lingleng maw, a kikhai lingleng, tua tawh kibang hi. Nang hong pua pen tungah na bawm ding kisam a, na bawm zawh laiteng nang a kip hi teh ci ve maw, pawlkhatte muhdan. Gupkhiatna pen Pasian tungah na bawm lingleng ding hi a, nang hong pua zo mahmah a pi pen in, a hiang nang hanciamna tawh bawm ding hi ci. Tua bangah a gen pawl om hi. Pawlkhat leuleu in ah, gupkhiatna pen zawngngeu no a pi in ah a tuah ding ciangah, a pi in ah hiah, a gawl a kei ci ni in ah, mansuk in ah, tua tawh tuah lengleng kawikawi. A zawngngeu no pen in amah tawh kisai kiuhkeuh lo. A pi in a puak ei. Tuni in ah i muhdan tuamtuam in i mu phial zongin ah, kong gen nop tak pen Pasian hong pua zo pa tungah kingak ding hi maw. Aman ah nang hong pua zo bek hi loin, Mikang la thugenna zong ka gen ngei khat pen, hih leitung bukpi a liangko tungah pua zo pan nang hong pua zo mahmah hi ci ve. Ei pawl in i puak zawh pen na tawh na lian het lo. A hiang Topa in hih leitung bukpi teng ama liangko ah pua vilvel ahih leh ei hong pua zo mahmah hi. Tuni in ah, a kilamdanna pen, a ending, a tawpna, a kilamdanna kimu bek hi. A inn a om laiteng khawng, khuahun a siat ma khawng ah bangmah kilamdang tuan lo hi. A hiang a tawptawpna bang a hong kilamdang hiam cih leh, khat pen cim in, khat pen sia kiuhkeuh in, khat pen dingtang tho zo lai man. Tuni nute naute, Sente paunak in bang gen hiam cih leh, niangteh pen a lim le a lim lo na tel nop leh tuisa sung khia in ci. Tuisa vilvel sung na khiat nak leh a lim dingte zong a nam hong nam pah viuveu hi ci ve. A lim lo dingte zong kitel pah lel hi ci. Mihing pen maw, i kingakna a man ahih nak leh haksatna i tuah hang zong maw, i puak dan khat om hi ve. A hiang i kingakna a man kei leh puak theih loh, puak zawh loh ding tawh kibang hi. Tuni in ah tua i thupatna hih inn lam nihte tawh kisai i lungsim ah na na om leh cih deih manin ah tua tawh pan hi hang. A nihna, Topa Jesu in a thugentehna bang ci-in a gen hiam cih leh, zakna le sepna kibang lo hi ci ve man. Bang hangah hih thu hong gen hiam cih leh, mualtung thugentehna a lian 5, Matthew a lian 5-na, tua ciang a lian 6-na, tu-in a lian 7-na, a thu hong hial ding hi ta, a thugen bei ding hi ta ahih man, tu tungah kong thugen a zate khempeuh aw, no a za teng khempeuh nam nih pha hi uh teh. Inn tunga, suang tunga inn lampa le sehnel tunga lampa tua tawh kibang ding hi uh teh. A za bek a, a sem het lote pen, a semkhia lote, sehnel tunga inn lampa bang hi a. A hiang za in a sem taktak maw, practical a, a semkhia takte, tua pen suang tunga inn lam tawh kibang hi ci. Tua ahih man tuni-in ah khatna i vek a, a kilam hi ve ei. Sang kah maw, kah lo maw, sasai a sem maw, ahih kei leh sepna bang teng a sem ta leng zong i vek a lam bel nei ciat hi ve. Ihmu lecin zong a lam nai ve. Ihmut tawh a lam hi mai. Bangmah theih sawm kei lecin zong bangmah theih sawm lo tawh na nuntakna a lam nai ve. Tua ciangin i neih khempeuh ut le dah in zang leng zong, tua i nuntakna pen tua bangah a kilam hi ve. Tua ahih manin i veka lam hiam, i foundation pen en i tel in i tel kei zongin ah a lam toto hiam? Ute naute, tuni-a hih lai-ah i gen laitakin ka nupa uh a tate kepna paktah zia cih ka genna uh a ka gen theih zel khat uh bel, bang gen ka hi uh hiam cih leh Judahte paunak in ah, na ta thu na hilh leh, na ta thu na hilh leh na tu zong a hilh hi teh cih khat om ahi. Bang hang hiam cih leh tua na ta in ah na tu zong na hilh ding ahih man, nang na dam in na dam kei zongin ah na ta nang thu na hilh nak leh na tu zong a hilh hi pah teh ci e maw. Tuni-a na nuntak zia pen in i tate khang, i tute khang zong a lam toto hi lai ve. I upmawh sang sau ban zaw e maw. Tua ahih manin ah ei man i tel in i tel kei zongin ah ei pen a lam totote hi hang a, nuntakna pen nidang cianga a result, a thusuak ding khat a lam toto hi. Topa Jesu in tua pen ka thugen tawh kisai-a na san dan un ah maw, a to ding le a to lo ding tua in ah lak hi ci. Tuni-in ah i kha kingak nading, i kha i destination cih ciang a tun nading zong a kilam to hi in ah, suang tunga kilam zaw maw, ahih kei leh sehnel tunga kilam zaw maw, khat zawzaw a kilam hi. Hih ka gen ciang tua Methodist-te pawlpi panpa John Wesley pen England-te hi in ah, amah pen Pasian thu a hanciam mahmah. Pasian thu a hanciam dan pen England pan ah hih America missionary hong kuan ei ve mah. Missionary hong kuan in America mikangte lakah missionary na na sem in lawhcing khol lo bel hi. A lawhcin loh na hang a man zong tel lo hi. A ciah lama tembaw tawh ciah in England lama a ciah. Tua pen huihpi guahpi in ah tua tembaw pen nuai cih tak nuai e. A nuai tak cianga amah a missionary pa pen lau cih tak a lau e. Thu a nget tawh a cih nading thei lo e. Si leng bang tung bang suak ding ka hiam cih tel lo ei ciang maw. Amah missionary kuanpa, Lai Siangtho khiatna khawng mi a hilh lel pa pen a kingak nading tel lo ei tak ciang lau cih tak lau e. Tua tembaw sungah Moravian kici minam missionary hi tuan lo, amau zong na tuang ei ve. Tua Moravian-te pen tua tembaw in a deih khop, huihpi in tembaw hoih deih khop a hong nawk tak cianga amau la sa ei ve. La sa in, Topa, sih ni man ni ei khak le zong nang tawh kimu ding ka hih manun ka lung uh nuam e ci a la na sa ei ve uh a. A missionary pa pen lau cih tak lau, a passenger dangte pen la khawng sa hithiat maw. Tua tak ciang a man e hei, ka kingakna man lo hi ei. Ka neih ding khat a nei lo hi ngei. Kei pa missionary in ka kuan zong Pasian thu pen, Lai Siangtho thu pen midangte ka va hilh thei zongin ah kei sung lamah kingak nading khat a kisam om ei cih mu ei. Tua tak ciang tua John Wesley pen a sawt lo a hong piangthak ei ve tua. Kingakna man hong tel ci ni maw. Pasian tungah, Jesu Khrist tungah kingak ding ahih dan hong tel tak ciang, aw, tun bel suang tungah a kilam mah bang ahih man amah zong tua zawh, kum 40 tang khawng sakol tawh Pasian thu genin buai vet nawn lo ve. Bek lo a, sakol tawh Pasian thu gen a zinin mawtaw om nai lo ahih man, tua sakol tung mah a gelh, a sakol tuang kawmkawm ah a gelh laibu 40 val gelh ahi ve mah. En dawhkan khawng, tutphah khawng nuam mahmah i neih hang bangmah gelh lo. Pawlkhatte nisim ciamtehna maw, diary, Pawlkhat ten dangzazi khawng ciangin maw. A dangzazi zong diary pan ang pai bel hi ngel in cin. Ka pa ka neu lai-a khau khat sik khau nei kei ve ua. Pa hih bang khau a ka cih leh ama cih dan hi leh Waizaret ci. Waizaret mawk peuhmah a bang kiatna hi ding hiam? Wireless a cihna hi ve. Tua Japan gal lai-a te hi in maw. A tua Japan gal lai-a a kizang bel hi dingin a dang tawh kizom nawn lo a, sik khenkhat pen ei lamten zong tua a si a khau min bel na na ciamteh pong bel hi kha mai thei. A taktak a a khau om lo cihna hi in a yang Waizaret ci e. I diary pen ah pawlkhat bangin tuni-in nasep kician nei lo cih khawng e. Sun khua lum cih khawng. I vai pen maw, nang min na tangthu hong kan ding hi leh bangci nuntak na hiam cih ngaihsut huai mahmah hi. Khat. Nang sangin, nang na tangthu pen na gelhgelh sangin Pasian gelhsak lecin bangci na gelh dia cih ngaihsun leucin maw. History kici pen H capital hi maw. HIS, HIS pen amah Pasian, his story pen a tangthu. Pasian tangthu pen nang a kigelh leh Topa in a gelh dan tuam gelh ding hi ve. En i gelh ciang naseppi zong om mel lo vive gelh kha. A hiang Pasian in gelh peuhmah le bel tuam gelh ding hi ve, ei tangthu zong maw. I nuntakna tuam, hong tuam gelh ding hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in hih lai-ah Topa in ah bila za ciang bek le a semkhia kibang lo vai ta, na na gen a. Tuni-in ah tawmkhat tua tawh kisai i lunghihmawhna, thu thum in ah hih, sorry, a tunglam neh lua hi in cin. Thu thum in ah hih inn pen nawk hi maw. Khatna huih, huih in nawk hi. Mikang pau ah windstorm. Tua ciangin ah floodstorm. Tuikhang, tuikhang in ah. Tua ciangin ah a thumna rainstorm. Suang tungah kilam zong nawk veve. Sehnel tungah kilam zong nawk veve. Nuntakna pen hih ci-in gen leng, haksatna na thuak ngak kei le maw, haksatna phul vet lo ding na cih leh si zaw le teh pha, hoih zaw ei. Khatvei thu a si suk pak leng thuak nawn lo lel ding in koih phot leng maw. Sang naupang khat in ah amah Sydney lawyer sin nuam e. A laibu a et tak ciang a sa lua maw. Tua professor te i laibu tawite et tak ciang sa mahmah. Aman ah a siapa kiangah hih ci a ci hi ve. Sia, medical ah ka et ciang mi khawng khei, cina luna khawng a khut tawh zawh. A laibu a sim mahmah uh zong tam lua. Sim ngak keng. Tun law sin dinga kithawi bel hi. Na laibu tawite ka et ciang ngak keng ci ve mah. Ngap lo. A dang zong ka ngaihsut ciang ka ngap meh lom kei ve aw ci. Tua cianga a siapa in ah, aw, nang a dingin a hoih mahmah khat, tawldam hithiatna khat om hi. Na ut hiam? Han a va pai in a va nung hi lian in ci ve. Tua lai a laibu khawng kibuaipih nawn lo hi ci ve maw. Busah pipi et kul nawn lo. I nuntak laiteng huih nawk kul a, i nuntak laiteng tui khang pal kul a maw. I nuntak laiteng guah thuak kul hi. Guah thuak nawn lo ding America i tun zawh tak ciang, an bel nek ding tak ding mah na tam zaw e maw. Ahi hang leitung nuntakna in a tun khop pen Job laibu bangin ah mihing pen buaina ah piang a, buaina phul dingin piang hi ci. Tua ahih man buaina khat zong om lo ding a nuntak cih pen om thei lo. A taktakin sing bang maw, hih ci a dotna kidong thei ve. Taksing pen a po khawm meimai kicite a zung thuk lo pah. Huih bangin a nak mut cianga puk khawm diamdiam ei ve. Bang hang hiam cihleh a zung na thuk lut lo. Taksing khat amah bek a po pawl pen hih lam mut, hih lam mah mut, tuate na a zung na kai suksuk ei ve, tuate thuk lut ei ve. A hiang a po khawmte pen nang hong gum nite maw, nang hong huh nite maw, a kici hileh kilawm, na thuk lut lo lel ei ve. Nang zong na puk pahpah le maw, na zung thuk nai lo cih nai ve. Amen. Mi khat bangin hong gensiat cianga a pei thet pahpah na hi le maw. Mi khat in nang tawh, nang vai tawh kisai hong thukim keng ci le zong a pei thet pahpah, kikhop bang a nuak sawm pahpah. Vantung lam nangawn en to in, tun zong thei o. Seh sawm zong pe nawn kei ning ci to kial. Tung lam bang kawk to nuam hi le maw. Tuate pen maw zung thuk nei lote. Tua ahih man i leitung nuntakna zung thuk kisam. Tua zung thuk a lut taktak nadinga bangci a lut hiam cihleh, amah huih in a mut cianga amah tua sing pen in a nuai lam lei na kol zaw deuh in, tua cianga zung khasuk mengmeng ei. Tuni in ah hiah huih pana buaina, huih in a pualam buaisak hi. Guah in a pualam zong buaisak hi. Tuikhang in zong a pualam buaisak hi. Ahi hang innsung thu gen ding hi leng, a pualam buaina le sunglam buaina om ei ve. Ka laisai, i kiten ma khawnga vantungmi tawh kiteng ding i kisak leh, i kiten zawh tak ciang vantungmi na hi gige khol lo ei ve. Dawimang no zong, dawimangpa kiang pana sinsa khawng tawh kiteng kha leng bel, inn sungah zong huihpi nung, a pualamah zong huihpi nung, inn sungah zong tui lian, tui khang, a pualamah zong khang, inn sungah zong guah zu, a pualamah zong zu. Tua bang tuah thei hi ve. Pawlkhat bang i guah pen a thawl a hong pai hi le kilawm i inn sungah maw. A thawl pawlkhat lel mahmah ko ti ve. Hih cin na ngaihsun leu cin, mi pawlkhat America tung kei le Kawlgamah na om khialkhial le zu dawn zo lo lel ding ahih ciang a dam lai ding om mai thei. A dawn zawh mana kidawn lum cih mi om ei. Mi khat bangin bang gen hiam cih leh, ka zu dawn teng khempeuh bungpi khatah kisung thei leh hong tai zo in teh ci ve maw. Tai takpi e maw. Na sin in lele, na kal in lele, na tuap in lele, na gilpi in lele maw. Tai takpi e. En bel thakhat thu hong tai khol lo ahih ciang a hoih toto ding sa in, amah damdam a hong tai na hi gige. Tua ahih manin ah tunin huihpi khawng, guahpi khawng a om lo na hi lo. A pualamah om pen a nandan khat nuam zaw e. Inn sunga huihpi hong nuntak ciang bel buaihuai mahmah hi ve. Tua ahih manin ah tunin hih lai-ah a nih un tua pen hong thuak khawm a, ahi hangin huihpi thuak khawm, guahpi thuak khawm mi nihte in a result kibang lo ei ve. Tua mah bangin ah hih lai-ah khuainun le buan maw. Nisa ah ho leteh, hai leteh, a reaction kibang lo ei. Khuainun pen a vot ciang tak mahmah in ah, a hiang tua nisa nuai a koih leng amah damdam a hong tui in hong tui semsem e. Buan pen nip lel le zong nisa nuai a i koih tak ciang hong tak tektek e. Tun zong Pasian thu ngaingai in tak tektek cih bang mi om ei. Ka ngaih ma sang ka ngaih zawh peuh a sia zaw bangin a ci pawl bang om. Maw. A hiang pawlkhat pen na nem deuhdeuh, na nem deuhdeuh in, Pasian thu in ah amah zel ci om ahi. Pasian thu in amah nuntakna zel ci om. Tuni in ah hih thu i gen laitak a no zong na san ziau kibang lo. Pawlkhat pen in ah, Sia Pau Pu in thu hong gen leh, kituisuak in teh a ci a ngak om kei. Pawlkhat pen in ah bang teng gen leh zong kei ka tak ding mah in tak veve lel ning. Ka khua uh ka tun ciang, ngal mah ci veve ning a ci khat mi om ei. A siapa in khup kirawh ci ve. A khi a khuk pen maw. Khup kirawh sang in ei ve. A tua pen ke ci liang ei ve, siapa in khup a ci a tel nang a. A khe pen khoihsak in khup, khup, khup kirawh. Tua sang naupangpa zong khel pian e, kan khua ka thlen hun ah ngal ka ti thotho bang ci e maw. Eimah na min deuhdeuh pawlkhat om in ah, pawlkhat pen tak deuhdeuh. Sia Do Khup in hong zo nawn lo. Sia Kah Mau in hong zo nawn lo. Kei kuan hong zo ding hiam ci pawl bang na om khak uh leh maw. Pasian cih loin kuamah zo lo ve. A taktak a Pasian thu ngaingai in tak tektek cih mi om ahi ve. Lamdang mahmah ahi ve. I sanzia tawh na kisai maw. I lungtang, i minsak zia tawh na kisai mahmah. Tua ahih manin ah hih lai-a inn lampa pen Topa in ah a semkhia mipa pen amah a nen tektek, Topa thu hang a nen tektek bangin tuat a, a sem vet lo a, a kipilsak, ama theihna tawh a kinga a, bangmah kisam nawn kei, sin behlap nawn kei ning, sin kei ning a cite pen Topa in ah a tak tektek tawh na teh hi. Tuni-in tua, khakna i thugenpi nop pen ah thu thumin na gen ni in ah, sehnel tunga lampa ah bang buaipih hiam, bang buai kha hiam cih, i et nadingin ah thu thumin ah gen ni in, khakna shalom maw. Dai lua hi. Dai i cih ciang, thuk zong to ngap khang. Hih ci suk lel leng i cih tampite, Mikangte khawng a hoih mahmah nauna hih ci suk ziau cih nei mel lo ei ve. Kei Portland ka tun tunga lamdang ka sak mahmah khat pen, lampi footpath, tua khe tawh i totte, tua footpath khawng i tot tak cianga a footpath gei lianah, sik a kual neu cikcik a kikilh om ahi ve. A tua sik kilh, a kikilh pen bang dinga hihte kikilh hiam i cih leh, mawtaw kibawl ma, mawtaw a kimuhkhiat ma, sakol a kizat lai-a sakol khih nadinga a kibawl hi ci ta zen e. Lai kum 200 dektak mah a to hi zen e. Min tua sakol a zat lai uh a, a bawl uh pen tuni tan a zat theih hi ve aw. Tutung ko kem Dallas ah va nei kei ve uh a, nupa thusinna, nupa, kop giat tawh, Sia Khai Pau, EBC Sia Khai Pau tawh, Sia Khai Pau tawh inn sung ka lut uh leh a inn pen hih a tung teng khempeuh tak tawh hoih taka zem linlian ahi ve. Hoih taka zem linlian, tua pen zan khat khawng, zan nih khawng giah nadinga hih thusinna muna kibawl hi. Sia Khai Pau in hih ci en in, mataw Sia Pau Pu, Mikangte na zan khat khawng giah nading hih bang a lam linlian a, en i khang khat om nading zong a sungah bangmah zong dap se lo. Hih ziauziau lel liang. To lo lua. Baih bawl lua. Innkuan khawng baih bawl lo ding hi. Topa in ah innkuan khawng lam ngiatngiat ding a om dei. Tua mah bang i gamtat khawng zong baih bawl lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah lam ding ci i nuntakna zong. Minphatna cih khawng zong maw, ute naute, zan khat thu khawng ah minphatna saupi kitung hi zenzen lo. Kum tampi lam kul hi. Minsiatna pen zan khat bek Nai khat sung khawng a zong siat khit thei. Tua ahih man lam ding na tam mahmah hi, kepcing ding na tam mahmah hi. Hih lai-a dai lua cih pen ama mizia kimu thei hi. Lai Siangtho siamte na gen cianga Palestine a hawktui la luan nading kigelkhol thei lo hi ci, mun khenkhat ah zang dimdem le laitak ciang. Tua zang dimdem pen zang laka koi lamah hawktui hong luang ding cih kitel loin, guahzuk mai na lam leng i inn hawktui bangin hong nawk thei. Hih penin na thuk tawh lo lel ahih tak cianga aman khatna a baih no, hih suk lel ding, phamawh kei, a phamawh tampi phamawh kei cih ding lauhuai mahmah. Tawntung vai peuhpeuh phamawh kei cih ding om lo. Topa Jesu in mi khat peuhmah in hih lai leitung nuntakna, leitung khempeuh nei-in a kha mang leh bang phatuam hiam ci. Tua ahih man tawntung pen leitung sang manpha zaw hi. Tua en ding hi leng hih lai-a inn lampa a pen aman a tom dai lua, a foundation, a bulpi pen na dai lua maw. A nihna tom et lua, sau et lo. Ama nuntakna peuhpeuh dong leng na tom et lua, vai zong tom neih lua. Hih lai-a pa pen in ah tu petpet a, tu laitaka teng cih lo, a maban ngaihsun lo. Hih bang i et ciang, nidanga lai khat ka simna bang ci hiam cih leh, kum 25 ka phak ma ka nek teng khempeuh in kum 40 ka hih zawh ciang hong ne kik ding a i lam na thei leng cih bang om ei. A lai i nek tampite na hong leh nek thei hi khawng maw. I kikep nading na na tam mahmah hi. Laipilna bang zong tu nai-in 95, a kum 95 ahi a cing zo khat, high school a kah kik khat om ei ve, Mikangte nupi khat. Letmat a lak ding bang cianga amah bek pai thei nawn loin a lang lamah hih lamah zong a len a man ciang khut len lai. A hiang tua tawh va lai a man bang ci hiam cih leh, ka letmat pen, tu tungah ka onna letmat pen zang ning ka cihna hi lo. A hiang high school zo man lo a pasal na nei, innkuan nei, tu le ta nei, ka tu ka ta teng zong picing khin ahih man tun kei sang tua kah kik ing ci ta zen ei. Ei bang hi leng dih dih lai zang, a bang zong lamen na hiam maw ci ding e. Na khenkhat i hat lai khawng mah in na sin leng bel maw, a kiman mahmah tampi om ding aw. Kei tua BD ka sin lai in ah zan thum zan hak, zan thum zan hak in, tua zan thum zan hak cih pen tua lai thesis a kigelh ciang sik tawh lai tawh kikhel e. Sik tawh lai computer om ma maw. Pawlkhat in ah computer om ma khawng, sawtpi a om na sak uh leh zan ma ngom pan hi computer pen. In ah computer om ma hi in sik tawh lai tawh kikhel ahih man, ken sik tawh lai pen sang naupang ahih man kinei lo e. Ka lawmte ka late Telugu kicite Andhra Pradesh pana, tua pan ama a khet khit zawh ciang ama ken kawmin ken khen e. Ka khet pen a deadline nong naih mahmah ta ahih ciang zan khua tek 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 ci den ne. Tua lai-a ka phawk khat pen i cidam lai mah in i tun noptan tung man, i tun mengmeng ding hi ta. Zan hak a hiang buai lo maw. Tu bangin zan thum zan hak ding hi leng, emergency khawng a pai kul ta ve. Ahi hang tua lai in ah bangmah kivei vet lo e. Tua ciang tua DMIS kong zawh ding kuan lama lai sim ding tam mahmah e maw. Lai khatvei laibu bu 70, a laibu bu 70 sim dingin, a laibu bu tua bu 70 na sim pen hoih na sakna nam nga, hoih lo na sakna nam nga, bu khat ta, bu 70. A tua zong subject khat bek hi. Kei zong library ah zingsang nai 7 pan nitak nai 7 tan tu in kal khat sung laibu sim bia sim e maw. Tun tua hanga pilna, theihna i cih khawng hanciam kul e, gimpih kul e. A baih nono a i ngah i cihte sau tung lo e. Hih lai-a pa pen a muhna toi lua e, sau mu lo lo. Hawktui hong luang ding cih en khol lo. Guah hong zul ding cih en khol lo. Huih hong nung ding cih en khol lo. Ahih man a vision toi lua e. Na vision uh na sausak ding uh kisam mahmah maw. A thumna, kesuk ei ve tua inn pen cim. Hawktui in ta. A huihte na mut pai. Tuni na i nuntakna cim ta ei mi nong cih ding dahhuai mahmah. I nuntakna tua a to mahmah ding a kisapna tua hang hi. Tua hangin hih lai-a thu thum, dai lua, tong muh lua, tua ciang cim hi mawk ei. Ahih kei leh tum mang ta ei zong cih thei e maw. Ute naute, tuni takin hih lai-a inn lampa, a haipa pen Jesu in a haipa cih pen amah toi muh lua. I vision khawng sau zaw deuh leh na phatuam mahmah. Tua bek hi lo in i nuntakna na hanciam hamtang leng na phatuam mahmah. Tunai-a cartoon khat Facebook ah zong kong koihkhiat, min hong comment ngengngang khat om ahi ve. Bang hong hiam cih leh a cartoon pen ah, khamto khat mi om ahi ve. Hih lai-a pan hih lam to, a lawm pan a gei to. Hih lai-a pan sawt lo a tawh leh kham liansim khat mu e. To in mu lian ahih tak ciang amah zong ka lai lungdam hi ngei cin a ip sungah pua e maw. A tawhna tupi tawh amah ciah leuleu lele. Tua ciangah hih lai-ah a na topa pen in thuk zawsem a tawh hang om lo. Ahih ciangah amah zong pai phei in hih lai-ah lawmpa a muh pahna pen va to ahi. Gim mahmah to in hih lai-ah a nutsiat pen pi lang to suk lai leh a lianzaw khat om ahi. A yang a man tua nusia ta. Tawp baih luai maw. Muh ding kuan khawng a tawp. Zo thei dingin a pi tawp. Ute naute, hanciam ding. Nuntakna pen maw. Nuntakna pen challenges tam mahmah. Tua hanga Mikang pau in gen leng, it's worth living, ei ve. Nuntak tak ding ei ve tua. Ong challenge om lo in pai hilhel hi leng, a banga nop ding. Na haksatna tampi a om ciang a nuam cih kitel bek ei ve. Amen. Meh lim lo tampi meh zawh ciang maw a lim kitel pan ei. A lim vive meh leng kitel lo ding hi ei ve maw. Nuntakna pen haksatna tampi phul zawh tak cianga a nuam khawng, lawhcin cih khawng ong piang pan ahih man hih lai-ah zong i ngaihsut ding de. A pilpa a tawh, thu thum mah a pilpa a zong na na gen leng. Suang tunga lampa pen in khatna suang i cih pen solid hi mah. Amah tui suak lo hi, khal hi, kip hi, a ci nuam hi ve. Pasian thu pen khal in kip in, amah to in, Topa Jesu in ka kammal pen leitung a mangthang zongin Pasian kammal mang lo ding hi ci. Amah tua kammal tungah kingak ding hi. Pasian kammal tungah kingak mi i cihte pen mi hampha mahmah hi. Tua hangin ama nuntakna pen Topa thu tungah kingak hi. Tua thawngkim la na thu sungah nuamsa ing cih khawng maw. I nuntakna Topa na thu sung mah hong kha kik in ci e maw. I nuntakna Topa i kingak nading takah Topa na thu mah hong kha in, na thu mah nuamsa in, limsa in, alsa in. I ka gen ciang khangnote lakah ka gen theih zel, thugentehna ka na gen zel khat uh, 2030 i cin pen 17 la 16 zaw a. Okay, 16 ei ve. 2016 a ka kiten zo kum 30 cing maw. Ina, hiah Mang le Mu zing ciang innkuan man zong lak thei dingin, ka kitenna tua kum 30 ka kiten zo cinna zong hi kawm. Ka kilaikhak uh, ka kingaih lai uh a ka kilaikhak uh. Laikhak 30 zong a bu a suak kei leu a. Khauh pai maw? Book of Letters kici maw? Book of 30 Letters maw? 30 Book of Letters. Tua pen ka kingaih lai uh a, lai pen mah tawh kui nge nge ka lai ka kikhak uh. Tua pen na suak kei ve. Ka kihel lai pek pan uh a ka lungsim a bang om hiam cih leh, Topa nong gawm ngeingei leh ni khat ni ciang i kilaikhak pen laibu a suah nuam cih tua pek a ka lungsim om khin e. Tua hanga Dimnu kiangah kong laikhakte na pai ken ci. Kei a mang khak teng khempeuh pai lo bek hi lo. A lai ip nangawn pai lo ve maw. Khauh pai mahmah maw. A lai ip bang zong a taktaka a manpha hi nawn lo ahi ve. A lai ip tua zahtaka a lai ip khawng ngaihhuai ngutngut zong hi sam lo. Ahi hang hong khak, tua lai hong khak pen i ngaih nak leh a lai ip nangawn manpha kisa e maw. I nu i pate khawng zong maw, tun a gentehna hong beisansa bang lai, a laikhak bang kem lai zen leng bel kep tuak mahmah e. Pai ziauziau cih pen a taktaka pai leng a mang hi lel mah. Ahi hang na na kem leng na manpha tampi na na om e. Nu ko bang ka pa Lai Siangtho khawng, ka nu labu cih khawng, amau hong beisan ni tawh tuate na vui khawm kai ve uh a. Ahi hang tun ka ngaihsut kik ciang ka lai, ka nu labu pen a man ah beteh zuak a a lei ve ka neu lai. Lusei labu hi na, ka nu pen amah Khristian hong suah tung Lusei gam a, Mizo gam a suak ahih man a la deih teng zong Lusei la hi na. Tua a labu bang amah tawh na kivui khawm kei in tun kikem leh i nu a beteh zuak a a lei maw. Ka pa a bang zong a Lai Siangtho a man a git ta e, tampi a simna git e. Tua khawng amah tawh kivui khawm e. Manpha mahmah suak ei ve. Kimu, muh ding tawm mahmah maw. Mi manpha i sak, i nu maw, i ngaih maw, tuate lai pen kisim in ah bangmah pi hi kei ci a kipai lo in a lai nangawn kikem. Tuni nute naute Topa i it le maw, Lai Siangtho zong sim zel ding hi ei guai. Pasian it pi a it, ahi hang hi a thu sim lo cih zong a khiatna om thei lo. Kei a la bek it ing, a thu it keng na cih uh le zong zuaupi ahi ve. A la bek it a, a kammal it lo cih pen ahi thei hi lo. Ama thu pan a la hong pai pan hi. A la a pian ma-in a thu na om khin e. Tua ahih man Pasian thu mah i cih a kik kisam e maw. A kip a kho ding tua khatna. A nihna to ei ve. Tua inn pen to mahmah. Huihpi nang zo, guahpi nang zo, tuihual nang zo, tua zah a to hi. Bang hang hiam cih leh a kingakna a bulpi suangtum ahih manin, tua suangtung a kinga inn mawk pen ama a inn tona hi nawn loin a kingakna suang to manin, tunin zong ei i kip man hi lo, i kingakna Pasian a to manin, i phul kibang mah inteh, ahi hangin i nuntakna i kingakna na tuam hi. Pasian tawh kingate na tuam tawntung hi. Khat gen lai leng secure maw, suakta kisa, bit kisa, lungmuang zong cih thei e, secure te. Bang hang hiam cih leh amah thuk taka, kip taka, kikhen bikbek a, a kinga ahih manin. Tuni-in ah tua a pilpa inn lam pen, amah bitna, lungmuanna, limtaka a kilam hi-in ah, kho mahmah, to mahmah, khang tampi a dinga kingakna tak hi. I thuzawhna thu thum in ah zong ni in ah, Topa Jesu in ah hih a thugen Matthew pen ah tua tawh tawp ahi. Ahi hang Topa Jesu in Luka gelh pen ah thu thum tawh zo ve, kammal thum tawh. Tua tawh hong zo nuam ing in ah, Topa in ah a pil i cihte in ah, a pil i cih in ah, Luka lian 6-na, a neu 46 le 47-na maw. Aman ah bang na na ci hiam cih leh thu thum nei hi ci. Khatna, ka thugen a za mi kei kiangah hong pai ci. Kei kiangah hong pai. Tuni nute naute, a pil i cihte pen Pasian kiangah na na pai hi ve uh. Pasian na zuan hi ve uh. Maw, Pasian zuan leuteh, Topa ka hihna bangbang tawh hong zuan ing, nang ang hong zuan ing a cite pen Topa in ah a pil inn lampa tawh te. Ei ama kiang pai lopi a, amah tawh kikhawl lopi a, ahih kei leh Pasian tawh kinawk kha lopi a, Topa in ah tua inn kip ngah lo ding i hih man, a kho mahmah inn a lamte Topa in ah ka kiang hong pai ci. A nihna, ka kammal a zate ci. Ka thugen a zate. Tuni in ah, hih lai-ah tua kong sermon, tua kong thugen ngaikhawm hi hangin, za kim ciat, leh kul lo a za kim ciat hi hangin, Topa in ah kei kammal a za, tua bek hi loin, a taktak ah a semkhete ci, hih thum gen ahi. Khatna, kei kiang hong pai ding. A nihna, ka thugen ngai ding. A thumna, a semkhia. Tuate pen suangpi tunga a lam a pil tawh kibang hi. Ute naute, tua i thugen tuni tak i zawhna, ei zong Topa na kiang hong zuan ing, nang tawh kikhawl nuam in hong zuan ing. A nihna, nangma nong hopihna zong za nuam ing. La khat in, nang tawh a holim nuam hi zaw ing cih khat om ahi ve maw? I just want to talk with you. Nang tawh a kiho nuam hi. Pasian aw, nang tawh kikhawl nuam hi. Tua mah bangin ka inn sungah zang ning, a to dingin zang ning. Ka nuntakna ah zong a to dingin zang ning, ci thei leng, tuni in ah Topa in ah ei zong, ua Iowa State ah Des Moines ah Zomi a omte lakah a pil pawlkhat om ei. Tua pil kicite pen ka thugen a za ciang bek hi lo a, a taktak a sem a zuih ding a hanciamte hi ci. Tua dingin Topa in ah tuni tak hun ah ama kammal i gen thupha hong piaksak ta hen. Amen. La teelsa khat ka nei om in ah, ci ni in ah, zan a i President pa tawh ka kigen uh ciang, a thu pen ka theihna mun uh na ciang khut cih bek thei ta e. A kaih pen na ciat lam khut tawh kei nong tonpih maw. Na ciang khut in nong makaih manin cih hi la, worship team te pen a dinsa in sasak ni in ah, ei a tu lai teng maw. Topa, tuni tak hun in na kammal ka zak panin ah nang lam hong zuan ka hi. A taktak in ah, nangma thu ka nuntakna ka hih theih bangbang in ah zat ding a sawm hi i cihna in ah, tua a cite ci ni in ah ding ding hi hang maw. Tua zong Pasian tungah i ki-apna khat i sak nuam hangin, hih lung bang a, a thu ngai kawm in ah na sa kawm ni in ah, tua i sak sung mah in ah Topa tung i zotna, Pasian lam i zotna, i inn sungah i nuntakna, ama kammal a taktak a zang nuam ding i man, a zangkhia ding a pil inn lampa bang ding in ah, tua i lahna in ah na na ding ding hi hang.